Je suis né des mystères des phalanges. It will have rained, and my reader will close his book. Los niños miran y aplauden, agradecido. El pez repite la acrobacia. Estalla en pedazos. Este lugar desnudo de las piedras al alma. Un titre qui peut paraître ambitieux. Déclaration des solitudes universelles. En fait, je l'ai écrit dans le temps du Occupy Wall Street. Et je l'ai écrit dans le fond pour les 99% qui ne sont pas le 1% qu'on connaît. Ce monde est un précipice de sanglots sous une injustice d'étoiles. Alors soyons seuls et universels, aussi égarés qu'un lampadaire au bout d'une impasse perdue. Où viennent se brûler quelques bestioles, grégaires, crédules, farineuses, et grillons l'air qui nous reste hors de toutes les stupides demandes, les exigences ridicules, les prétentions asservissantes. Soyons inutilement beaux, extragalactiques, loin de toute ambition solaire ou dépendance lunaire. Bref, ne répondons plus de rien. Ou alors, soyons aussi imparablement exacts que la dérision voulant nous commander, en lui répliquant par la gratuité des sans but ni cause, pour vraiment être seul et universel, poivrement impénitent, innégociable, irréductible, salement pas de ce monde, terriblement seul, inexorablement universel, nous refusons les rancœurs. Mais nous réfutons les culpabilisations. Nous récusons même nos regrets de n'avoir pas su vous obéir. Ce monde, ça fait si longtemps que ça ne s'améliore pas que nous ne nous sentons plus obligés de le supporter. Nous sommes sans blason ni raison, définitivement extradés de vos couardises. Nous n'avons plus le courage de vos abdications. Nous avons l'impolitesse de l'isolement qui dit oui à tout, sauf à vous, experts en vétille bétonnée, vous les filandreux de l'inavalable. Nous, nous avons tout donné, et comme ce n'était pas suffisant, nous sommes morts à vos suffisances, pour mieux ne pas être de votre nombrosité locale, réduite à son bocal hermétique. Nous, nous sommes distillés ailleurs, dispersés en solitude universelle, sans pays ni planète. Nous voici donc errants, errent en l'air, autre que le vôtre. Nous sommes indomesticables, aussi sauvages que les bêtes intelligentes qui préfèrent mourir loin de vous, et dont vous ne pourrez faire des trophées ou des atrophiés. Mais nous ne sommes pas morts. Nous sommes seuls et universels. En paix et sans plus, sans plaie et sans moins, sans pureté, et avec la pauvreté dont vous vous rejetez. La nuit, nous ne dormons plus, nous n'obéissons plus à votre jour. Nous sommes les égalisateurs de l'aube et du crépuscule, les semeurs de paradoxes, les glaneurs de multiples riens. Personne ne nous reconnaît, parce que nous sommes seuls et universels. Car pour mieux voir le jour, il vaut mieux ne pas rater sa nuit.